Anditsemile mna, anditsemile shem. Yho, anditseme blind. Because awuna. Andinamntu, ndilahliwe kaloku, bendisanotsho mama. Bendizombhoda la otherwise ngenyana. Udi. Andanditshilo nje. Ndathi uD uzaphetha. Uthi undifakela straight uba iyatsho. Yabona le way, like izasigo izasenza sibe fucked man, yabo. Because I can't take le way yakho mna, wena useyi-loose cannon, yabo. Mna ke ngoku uyandipenikisa all the time. Yabo. So, Why icinga hlobo? Kaloku udlalwa yile way kaloku ngo-TikTok, ngo-YouTube. Women are deep. Women are deep. Like women are deep. Ucinga too much, ne? Yeah. Women are deep. Engeyoku na but akho nto man. Sekunjalo man, man. But like honestly, women are deep.